Neimami Kalou, Jisu na Karisito na kai Nasareci. Sa yaco me neimami Kalou dau loloma, duadua ga. Praise the Lord. Lekaleka nikua na noqu na wasea vei kemuni, baleta sa dua na vakavuvuli sa yaco tiko mai ena loma ni koro oqo. Vua na nona tamata digitaki ena yau oqo. Praise the Lord. Dadabe tiko na siga nikua. Au rogoca tiko na nona talanoa, na lako vakavuki tiko na tamata ni Kalou. Au vaqo, sa Kalou ga e cakava tiko oqo. Praise the Lord. It must be God. Because you can't explain it. Na gauna iko sega ni vakamacalataka kina, it's a move of God. Levu vei keda lotu tiko nikua, da sega ni kila tiko ni dua na siga na cava na lakolako. E ono na vuna sa rui kaukauwa kina na tukutuku lako tiko mai vei keda na yau oqo. Kalou sa vinakata me da vavarau baleta na lakolako oqo e vakacavacava. Dua na vakaraitaki levu oqo, tukuna o koya, au na lesuva mai noqu soqosoqo lotu, sega ni tauvi duka se sasu nukinuki. Kena ibalebale na cava na lakolako oqo. Na gauna oqo na vunau sa dodonu me lako vakadodonu. Rogoca, ke sega ni veisau na ulu ni lakolako, ena leqa na vanua. Ke sega ni ra veisautaka na nodra bula. Au vosa tiko oqo, sega wale ga vua na matavuvale, sega vua na yavusa, keda na iliuliu. Tukuni vaqo, na ilumu e drodro mai na ulu, e lako sobu. Levu na gauna da veivakavinakataka na ligana. Haleluya. Da veivakavinakataka na yavana. Rogoca oqo, rogoca oqo. Koya oqo e sega na matana, e sega na yalona, e sega tale ga na nona vatulewa. O koya oqo tukuna vei koya oqo me toso. Kua na masu cala, kua na masu cala. Veisau mai na ulu. Leqa na matavuvale, leqa ga ko veiliutaki. Loma ni bai ni lo, matavuvale. Leqa na soqosoqo lotu, leqa ga ko iliuliu. Leqa na lotu, baleta sa cala na veivakavulici. Leqa na matanitu, ni leqa na veiliutaki. Au vinakata meu tukuna vei keda dua na ka na siga nikua. E rui bibi sara vei iko mo na rogoca. Sega ni bibi vei keda me da rogoca ga na vosa ni Kalou. That is half of it. Ko bibi mo cakava. Ni ko sa rogoca, tukuna o Jemesa, mo vakayacora. So hearing the word of God is half. The other half, mo cakava. Sa dabe tiko na siga nikua, au tukuna vaqo mai ka. Sa leqa na gauna oqo na vanua, ni o Nacani sa yali. O Nacani ko tukuna vei Tevita, oi, o iko lasa tiko i tuba. O iko sa laba. E ono na vuna veivutuni kina na tui o Tevita. Baleta o Nacani a tukuna vei koya ni sa cala. Nikua lako tiko na tamata ni Kalou, tukuna tiko vei keda, e dua na cala e vakayacori me na vakadodonutaki. Praise the Lord. Dua na cala e vakayacori me na vakadodonutaki. Tukuna tiko ni ko Kalou savasava. Kena ibalebale, ko na sega rawa ni tiko dua na vanua e duka. E sega rawa, tukuna o koya vei Mosese, Mosese, vava qori. Na vava qori ko sega ni tatuki nona uto. Ko sega rawa ni vosa, e sega ni vakatarai loma qo. Ena nona Kalou savasava. O keda sa kauta tiko mai so na ka sega ni dodonu me da kauta mai. Ena loma ni matavuvale, ena loma ni vanua, ena loma ni lakolako da lako tiko kina. Sa vakavuna tiko na nona sega ni vakatara na Kalou me da toso rawa mai nona serau. Au mai tokona ga na ka e cakava na tamata ni Kalou. Na otioti ni ka au via mai tukuna vei nikua is your identity. O iko identify vei cei? Rogoca, ke tuva kece kina na ka bulia na Kalou. Manumanu, vunikau, veimataqali ka kece bulia na Kalou, dela ni vuravura oqo. Duri tale ga i ka na tamata. Na Kalou identify vei cei? Ni na lako mai na Kalou, ko na rairai vaka i cei? Na rairai vaka na motoka se na kuli cici wavoki tiko? A? God identifies with you. O iko, tukuni vaqo, in his image and in his likeness. O rairai vaka i koya, dodonu tale ga mo tovo vaka i koya. Dua na vosa tukuna o Aisea, rogoca. Io, sausau. Baleta ya. Vinakata na Kalou, sa na tamata qaqa. Au cavuta vei koya, au tukuna vaqo. Na gauna sa tu kina na vuku, tu kina o ira na vakailavo, tu kina o ira na kaukaua na siga ya, qai vaqo o Fero. E dua vei kemudou rawa ni yasava mai e dua na kai Ijipita me vaka i Josefa. O Josefa se cabe ga mai valeniveivesu na mataka lailai nikua. Duri tu na vuku, duri tu na kaukaua, duri tu ko ira vakailavo. E galu kece na gusudratou na siga ya. Kalou sega ni vaqara na tamata vuku. Sega ni vaqara koya ke ko vakailavo se vaqele. Vaqara ga koya e dua na tamata rawa ni vakaiovi koya nikua. Ke rawa ni kauti Josefa mai na loma ni bai ni 12 na aua me lai liutaka na vanua o Ijipita. Ei, cava rawa ni cakava na Kalou vei iko? O iko kau tu mai qo va na nomu vale. O Josefa kau mai valeniveivesu. Your seeking God is from your house to where you are sitting. Your obedience, nomu talairawarawa, is from there to here. Au vinakata meu na lesu nikua, meu vakavinavinaka vua na tamata ni Kalou ena nona yalodina. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni nomuni rogoca tiko na vosa ni Kalou. Dua na vosa tukuna o koya, Sula, au veivutunitaki iko niu digitaki iko mo tui. Baleta ga na bula talaidredre. Iko sa rogoca tiko na vosa ni Kalou, kakua ni talaidredre. Na gauna na kaci kina na tamata ni Kalou, dodonu me lala na vanua oqori. Tukuna o koya, Ilai. Tukuna o koya, Samuela, lai tukuna vei Ilai. Veitalia na levu nona masu, veitalia na levu nona tagi. Au sa vakadeitaka lomaqu niu na totogitaki koya. Kila baleta na cava? Nona talaidredre ga o Ilai me vosa vei rau na luvena. Bula talaidredre. O iko sa rogoca na vosa ni Kalou ena rua na siga. Sa mai tini tiko na siga nikua. Ei, me lala. O lomalagi e rai tu na gauna oqo. Bula talairawarawa e gadrevi na lakolako oqo. Vinakata o koya dua na io na siga nikua, talatala. Au kaya io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Vakasausau rau vua na Kalou na bogi nikua. Sa na vakarau soli wai kei na gauna i vuaru na tamata ni Kalou, vuaru na momo ni vanua. Oru wai keri sa na duri dina e vakaitavi ruarua. Vakaitavi o koru na momo ni vanua, e na tu ni asa ni vanua. Koru na tamata ni Kalou, koru wai eri matataki na koto mai na cava? Eri matataki na koto mai na Kalou. Nikua. Koya kece kei lako toka nikua. Na Maciu 18, na ka taucoko dua na vauci vuravura, vauci mai vei? Lomalagi. A koya sa vakarau tara koya nikua. Sa wili rewa nikua so na veitiki ni Vola Tabu. Na ledu mai sota nikua na mai vakasavasavataki ni vanua. Me sa mai tara leqa koya e lia leqa na ilala vou. Se lia leqa na itosotoso vou me tekivu nikua me sa veiyalayalati vou na tamata ga na qele. Me kua ni kea leqa me qai vakadua na qele na tekivu ni lako ena siga nikua. Ni vakarau me na soli e lia na gauna. I vuaru na tamata ni Kalou me ra na vakatutusa na Nemaia 9:2, i vola koto ni Vola Tabu. O dai ka sa wili koto nikua, ko koru e ra na duri na yasa ni vanua. Na Isikeli 22, 30, 31. A vakadani na Kalou, me vakadani a lia na tamata, lia cola. Me tu ena tiki ni bai e basuki, me cakava na isoro ni vanua ki vei au. Koya na Kalou, au a sega ni kunea e dua na tamata, ia nikua sa rai mai na Kalou, sa raici iratou oqo, ni ratou sa tu cake nikua ena tiki ni bai e basuki, me rau tara na isoro ni vanua i vua na Kalou. Ko rau era na qai vakatutusa. Na Nemaia 9:2, i vola ni Vola Tabu me rau tu cake, vakatusa na nodratou ivalavala ca, vakatusa tale ga na nodratou cakacaka na cava? Nodratou cakacaka na qase. Sa na vakarau soli wai e lia na gauna, wai au qi sa na ture nikua ya, e tavo i vuaru wai, e tavo vua na Kalou. Me qu sa domo ni Kalou i vei kemutou na vanua taucoko. Na lewe ni mataqali, na lewe ni yavusa taucoko, e rikova na iserau ni Kalou nikua. Ni vakarau soli wai e lia na gauna. Ko koru wai era na vakatutusa. Na ka eratou na vakatusa nikua. Ena vuku ni sova yaqona, vakadave dra, kana tamata, meke vula, caka imadrali. Era cakava na nomudou cava? Nomudou qase, eratou na tu cake nikua me ratou na vakatutusa. Nikua sa na gauna dau ni utu ni tabacakacaka ko Lomawai. Ni nikua kila mitu. Nikua na vatu ni lacola. Kilasi e valu na, kilasi e valu na kotara, e valu na iyau ni lotu vagata mai na gauna ni. Ina vinaka nikua. Ni kerea kena lewe ni veivosi. Kerea na Kalou na lewe ni veivosi. Kena matana na isoqosoqo taucoko. Au sa tu ena yakavi nikua ena vuku ni Kalou. Meu domo ni Kalou ena loma ni mataqali. Ena nodra vakacacani na tamata ni Kalou. Sa vosota na mataqali na Kalou ni Kalou. Au sa ciqomi kemuni. Me vaka na nomuni kena veivosoti, veisini kena bogi nikua na lewe ni mataqali. Sa sereki kemudou ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova. Na ivotavota vinaka kece ga me solia vei kemuni na veivakalougatataki 14. Laveta mutu lima. Sa nomuni votavota edaidai. Laveta mutu lima. Mutu lima. Na bulabula vinaka, na kalougata. Doci qoma qo, doci qoma qo. Na vuavuai. Mera vakawa, mera vakasucu na luve. Aleluya. Na yalewa, mera tubu cake mai. Doci qoma. Na kawa ena nomuni mataqali kei na nomuni tokatoka. Mera vuli vinaka na nomuni kawa, mera yacova na vuli torocake. Doci qoma, doci qoma. Mera cakacaka vakamatanitu. Ira na nomuni kawa. Ka levu na gone na tubu cake, na vuku vata kei na yalomatua. Na veisautaka ni talanoa. Na dou mataqali na veisini mataka. Sewasewa, toka tara. Na song tiki tara ni wai, sewasewa. Tola via wai ni wai, ki sa na wili ni wai, 14 na vosa vakalougatataki. O qai vakasamataka qo, na gauna balavu ka vosa kina na Kalou me baleti ira na qase. A sega ni dua a bau lesu mai. Na ledra tabu lesu mai na tuqwaqwa, a qai kaya na iVola Tabu na Roma 2 na tikina e 5. A qai kaya na Kalou, a duri tu mai lomalagi ka dusica mai vuravura. Ia ko iko me vaka na nomu yalo kaukauwa kei na yalomu ko sa bese kina veivutuni, ko sa binia tiko ga na cudru ena siga ni veicudru. Kaya na iVola Tabu na tikina e 6. O koya ena sauma na tamata me vaka ga na nona ivalavala. Ia nikua, mutu sa tara ga mutu ena digidigi. Ia na vosa ni veivakalougatataki qo sa na vakarau wili qo nikua. Mo kila tiko nikua, qo sega ni 20 na yabaki. Tawa cava? Tawa mudu e qai drodro tu vakakina.